မြတ်ဆုံးသံဃာရတနာ ရတနာမြတ်သုံးပါးနှင့် မိဘဆရာသမားတို့အား ဦးထိပ်ထား၍ ရှစ်ပါးသောသီလ ခံယူဆောက်တည်နိုင်ရန်နှင့် ဆရာတော်ဘုရားဟောကြားအပ်သော တရားတော်မြတ် နာကြားနိုင်ရန်အတွက် ညီညာမျှမျှ ရှိခိုးကန်တော့ကြပါကုန်စို့ခင်ဗျာ။ Okāsa, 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 kāyakaṃ, vacīkaṃ, manokaṃ, sabbadosa ခပ်သိမ်းသော အပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်းအကျိုးငှာ ပထမ၊ ဒုတိယ၊ တတိယ တစ်ကြိမ်၊ နှစ်ကြိမ်၊ သုံးကြိမ်မြောက်အောင် ဘုရားရတနာ၊ တရားရတနာ၊ သံဃာရတနာ၊ ရတနာမြတ်သုံးပါးတို့ကို အရိုအသေ၊ အရိပ်အမြတ် လက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော် ဦးညွှတ်နမ်းလျှော့ ကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ သက်ရှိကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ လိုရာဆန္ဒပြည့်ဝစေကြောင်း ကောင်းမှုမင်္ဂလာဖြစ်ပါစေရန် အလို့ငှာ ဘုရားမြတ်ဆုံးရတနာ၊ တရားမြတ်ဆုံးရတနာ၊ သံဃာမြတ်ဆုံးရတနာ၊ ရတနာမြတ်သုံးပါးတို့အား ရိုသေမြတ်နိုးလက်ဆုံမိုး၍ ရှိခိုးပူဇော်ဖူးမြော်မန်းလျော ကန်တော့ကြသော သက္ကေစ ဂါရဝပဏာမ ကုသိုလ်စေတနာ ဖြာဖြာတို့ကြောင့် ယနေ့အခါမှစ၍ သက်ရှိခြင်း ကျန်းမာခြင်း ခွန်အားဗလပြည့်ဝခြင်း ဉာဏ်ပညာကြီးခြင်း စရှိသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာမင်္ဂလာပေါင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံကြပြီးလျှင် နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း သူတော်ကောင်းတို့၏ ကျင့်တရားကို ကျင့်ကြံကြိုးကုပ် အားထုတ်နိုင်ကြကုန်သည်ဖြစ်၍ ဒုက္ခခပ်သိမ်းချုပ်ငြိမ်းရာမှ မြတ်နိဗ္ဗာန်သို့ လျင်မြန်စောစွာ ကိုယ်စီကိုယ်ငှာ မျက်မှောက်ပြုလွယ်နိုင်ကြပါစေ။ Ahaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅga samannāgataṃ uposatha-sīlaṃ dhammaṃ yācāmi anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅga samannāgataṃ uposatha-sīlaṃ dhammaṃ yācāmi anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha aṭṭhaṅga samannāgataṃ uposatha-sīlaṃ dhammaṃ yācāmi anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kesā khitā vaṭitā visukha daṭṭhanā kālakaṇṭa vilepanā dhāraṇā maṇḍanā vibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Ussāsayanā mahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Idaṃ me sīlaṃ nibbānassa paccayo hotu. Tisaraṇena saha aṭṭhaṅga samannāgataṃ uposathasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ katvā appamādena sampādetha. Āma bhante.